Okay. Ti panakaawat ko iti Ebanghelyo kas na isurat iti Biblia. Daytoy iti solusyon ni Apo Dios iti basol ti tao. Di nagbasol da adang kaniiba kayat da nga sulbaran ti basol da. So nga nagdait da iti bulong tapno mabaduan iti nalabusan nga bagida. Iti bulong kat solusyon ti tao ngam ni-reject ni Apo Dios. Pay kayat yu piman nga agbado tayo iti bulong. Iti bulong i-represent na iti man's effort, man's own righteousness, man's own wisdom, or religion. Gaputa iti bulong i-representa na iti iparamag ti tao. Okay, ngam iti Biblia awan iti maiparamag ti tao. Gaputa sila labos tayo nga inayaban ni Apo Dios ayaton nga kakabsat. Okay, so nga dito iti solution ni Apo Dios gaputa idi nagbasol daarang kaniiba ni reject na DJ bulong nga naramid da ni Apo Dios matlang ti nagaramid ti bado da. Nagparti iso na iti animal. Inala na DJ lalat na. Ket ni Apo Dios tinang bado matlang kadaadang kaniiba. DJ naramid ti tao nga baso ni Apo Dios matlang iti nang sulbar. Isu nga DJ baso iti sang kalubungan, sangalubungan. Okay, neramanan tayo iti nga kabsat. Han nga tayo tinang sulbar. It is not our own wisdom. It is not our own effort, our own strength. It's not our religion. Panunutan tayo dahil kakabsat dahil kinapod mo. Gaputan ni Apo Diyos iti nang sulbar. Okay, ada iti 5 nga inaramid ni Apo Diyos. Ada iti 5 nga naisurat iti Biblia. Nga mangipakita nga it is God who solved the sin of man. Tapno maisubli DJ pinukaw ni Adan. Una ditoy, the Savior is born. Nayanak iti mangisalakan. Matthew 1:21. And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from all their sins. Okay. Ay anak ni Jesus tapno isalakan na datayo manipod iti basol tayo. Ayaton nga kakabsat. Verse 23. Behold, the virgin shall be with a child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Okay. Gaputa pinmanaw ni Apo Diyos idi nagbasol ti tao. Na isina iti tao iti presensya ni Apo Diyos. That is spiritual death. Anya kuma iti aramidon ti tao tapno maisubli iti presensya ni Apo Diyos. Saan nga mabayadan ti kwarta, saan nga mabayadan ti sirib ti tao. Ura niya ti aramidon ti tao, saan nga mabalin nga maisubli iti presensya ni Apo Diyos. It is God na yanak ti mangisalakan. Managanan ti Emmanuel. Ti kayat na masawon, God with us. Isu nga ni Jesus iti gapuna nga inmay ni Apo Diyos ti gapuna no apay nga inmay na Jesus. Okay? Ijay Lucas 2:10 kuna di jay angel. Kuna ni Anghel Gabriel. Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Kadagiti shepherds dayto ijay field rabii ket nagparang ti anghel kunana saan kay nga agbuteng gaputa yeg ko kada kayo iti naimbag nga damag nga mangted iti dakkel nga rag-o. Great joy hanla nga joy no diket great joy. Isu nga ayaten nga kakalpsat the source of happiness tayo, source of joy tayo datayo nga namati is Jesus Christ. Okay. So ano kayat mo nga maikat ti stress mo? Kayat mo nga naragsak iti biyag. See Jesus Christ.
hear His word. Kaslada gijay disipulos, idi nga aglaylayag da ijay baybay. Agbutbutang data, maikon kontrati angin. Rabi idi jay, agdaluyon. Sapay magmagna, adatin nakita da nga magmagna nga tao jay rabaw iti baybay. Butang da. Al-ali ako nada. Ngam amoy di nagsaon ni Jesus. Saan kay nga agbuton? Siyak da ito. When we hear the word of God, when we hear the word of Jesus, it will bring us joy. It will bring us peace. Mangikat ti stress. So nga isar dong yung kakabsat nga agbuy-buya iti konformity ta nga mangmangted iti stress. Okay. Mangbuy-buya ka ni Batang Quiapo. Okay, agdengdengeg iti barangay love stories, mangted kita iti stress. Amuyo na Jesus, isu iti mangikat ti stress. Mangted iti dakkel nga ragsak. Hallelujah. So nga dayjay ti number 1, the Savior is born. And number 2, okay, the death of our Lord Jesus Christ. Kunani Pablo iti 1 Corinthians chapter 15. Remember the gospel I have preached to you. Kunana iso nga ebanghelyo daytoy nga inkasaba ni Apostol Pablo. Nga kunana iti verse 3, for I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the scriptures. Jesus, apay nga natin isunod because of our sin. Hallelujah. Tapno mapakawan iti basol tayo. It's not religion, iti nang pakawan iti basol tayo. It's not your wisdom, iti nang pakawan iti basol mo. It's not your wealth. Haan nga tikinabaknang mo. So nga may paramag mo. It is the death of Jesus Christ. Narigat di dyan nga naramid na Jesus. Amen. Hallelujah. And number 3. Okay, so nga ito una, Jesus was born, that is good news. His death, that is good news for us. Narigat nga naramid ni Jesus, dahil nga naimbag nga damag kada tayo. Tapno maikapya tayo kanya Apo Diyos, mapakawan ti basol tayo. And number 3 is the burial of our Lord Jesus Christ. 15:41 Corinthians. In that He was buried. Okay. Naitanam, amuyo ti matay, masapol, nga maitanam. Romans 6:4 kunana, we were buried with Him through baptism into death, because we died with Christ. Idi natay na Jesus, natay tayo. So nga iti sumarunong niya ti aramidin iti natay masapol ipunpun. Okay. Igay basbasol tayo maipunpun. So nga saan mo nga kalkalkalon tinaipunpunan, tanabuyukan. Padasam nga kaliyon iti nalpas nga naipunpunan na tayo. Nabangsit. Kas jay ti basol mo kalkalon. Ngamgapo iti panakaitanong na Jesus, panakaipunpun na Jesus, naipunpun tayo mo. Dahil ti ebanghelyo. Hallelujah. And number 4, okay, the resurrection of our Lord Jesus Christ. Nagungar ni Jesus ayatin nga kakabsat. Verse 4 mutlang iti 1 Corinthians 15, that He rose again in the 3rd day according to the scriptures. Nagungar ni Jesus, anya iti implication, anya iti maitulong, maipakita iti panagungar na Jesus kada tayo nga namati ayatin nga kakabsat. Okay, iti Romans 6:4 lang. Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we are also walk with the newness in life. Amuyo no apay nga nabon agin tayo. Gaputan nagungar ni Jesus. Han nga jay kwartam ti nagbalbaliw kanya. It is the resurrection of Jesus Christ. Nga apay nga daak dito nga kunak na nabalbaliw na.
agsasawak ito sangwanan niyo. Ti magit-kita yo kaniyak. Saan nga DJ daan nga idrin. Through Jesus Christ, I become a new creation. The old has gone, in the new has come. Haan nga siya. Gapu iti panagungar ni Jesus naglawag ti ibagbagana dito. Hallelujah. Iti 1 Corinthians 15:14, ani ati kunana, if Christ is not risen, then our preaching is empty, and our faith is also empty. No saan nga nagungar ni Jesus? Anti sarusarbi iti takder tayo, iti pamati tayo. Ure antay nga kayo, ure kunam sino ka, ure sinang kunam nga napingot ka, religyoso ka. No saan nga nagungar ni Jesus, awan ti sarsurbi ti pamati tayo. Nawatan tayo. Gusto nga na Jesus amin tinagaramid. Agbungbungat tayo, ije inaramid ni Jesus. Nawalbaliwan tayo gapo, ije inaramid ni Jesus. Naging matalok tayo, ije panagdayo kan yapo Diyos, panagserbi kan yapo Diyos gapo kan na Jesus. And number 5 is, Jesus is seated at the right hand of God. Ephesians 1:20. Nakatugawan na Jesus iti makanawan ni Apo Diyos. Which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly places. Anya iti kayat nga sa unda ito. DJ panagtugaw na Jesus, ijay makanawan ti Ama. Dahito DJ prophecy matlang na Jesus, ijay John 16:33. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. Tapno ito na itipis kada tayo. Okay? Gaputa, in the world you will have tribulation. Datayo nga namati, saan na ngayon kari nga awan, iti problema, awan, iti bagyo, iti biyag, nalaka, iti biyag. Okay? Ngum baga na Jesus, you have tribulation. Ura ije Romans 8:35 kunana, there is persecution, there is tribulation, there is nakedness, there is famine. Kan anyaman nga klase iti rigat iti biag iti robo iti daga. Okay? Ngum inya iti kunana Jesus, but be of good cheer. Hallelujah. Gaputa, I have overcome the world. Kasano nga inabak na itilubong nagungar isuna ket nagtugaw. Apay nga nagtugaw kayat nga sawon na nga abakon nalpasan itilaban daken ni Satanas. Gapu ijay krus, gapu ijay finished work. His finished work at the cross. His death, His burial, His resurrection. Nalpasan. Hallelujah. Kaya ramid ni Satanas kadat tayo ket alilaw na datayo. Kunana nga na maabak tayo, kunana nga he can defeat us. Ngum ayaton nga kakabsat, adajay ko nanti mga kasaba nga we are fighting from victory. Haan nga we are fighting for victory. Gaputan ng abak ni Jesus. Ayaton nga kakabsat. Okay? Gusto nga kunani Apostol Pablo, in all these things, kadagizay amin nga tribulation, kadagizay amin nga rigat, bagyo iti biyag ng malaslasatan tayo. Haan lang nga kari nga awan dagitoy, nudi kati karina, iti amin dagitoy, agbaligi tayo. Apay, gapo kadijay inted tayo nga offering, gapo kaditi panakigimong tayo, gapo kadita na pigsa tayo. No, because of the one, Jesus who loved us. So ano apay nga agbalbaligi agaputa dati mga ayat kanya. Kaya tinbagana iti Bible. Hallelujah. So nga iti nga gundaway, it is my prayer that you will receive this good news. Sana to kuna ditoy no maawatan tayo. 1 Corinthians 1:31 kunana, so that just as it is written, let him who boast in the Lord. Antay ngay para mag iti kinabak ng tayo tinaramid tayo. Iti para mag tayo na Jesus. Gaputa iso amin. Antay ngay para mag religion tayo. It's not religion. No kitaan tayo hanga religion. Iti nanging salakan kada tayo. Dahil tuloy inaramid ni Jesus kada tayo.
Agtalok tayo kinkuana ayatin kakausap. Madaydayon ni Apo Diyos.